Oras ma dihita sudi aliak kadongan las roha pajupak kita muse di pertanyaan palabo roha di channel YouTube IKB namar hata patak tuba. Adorak so tatangihun sian hata ni debata nanaing sipa kusur-kusoro ni rohata cumulu mahita martangiang uduk serep do rohanami ali debata manami dia rupamu ditikyon lahu pasahato diri nami ud mengido asa totok tuturamu hanya oleh Tuhan sian hatam nabadiai depaksoi Tuhan urasi mahami perbadiai kami Tuhan sian akka hapurangan hadusa manis sadario hasiro hamale Tuhan marpamuati budi kami asa tamahami jongjong dia dopa hasiro ham marhidi todi male Tuhan pergugui mahami lahu mangula lomo neroham di bagasan anak Yesus Kristus tangi. Amin. Yang una aliak kadongan ia si pakusor-kusor ni rohatta dibuat sian buku wasiat kekal nama rodolan manghuton dalam ni dewata. Nah dienen sian pesalmen 10 ayat 2 sahat obat ayat 21 saat itu dalam nagabe ujahan ni si pakusor-kusor ta imana sian ayat 22 ngedok kebartu hati gorak kudo di baloso jahubat wow kebartu abot toron di tangak kudo di pasuang wow ai hujujum do akka dalan ni jahuba jaladang majahati au marbalik siat debata kuda nama dok sola fide dot sola gracia ola kaporsiaun dot olan asini roha ju gabi tukot jumluk mata manang sipadoan na asing bumerang tu halak Kristen gabi sonang roha manang pakilalaan ala pos rohana nunga di balua ala nunga di liot debata asing rohana tu hitaon ala ni asini rohanai di lewat tu kita. Dada ala ni hading kanopta. Alai holan ala hapor syau tadido. Pangatusion na songonomma ambay kita dan apala pamanaton roha dohot pangalahot tabi. Murah-murado kita mengulahon dosa jala bakol pasomal-somal berdiri di bagasan nguluh Kristeno sama na hinalomohon ni debata ahla tahilala tarimok tu baluaon urusan ni debata sa jului naso adong hay kotan na turo hado pangalan pesalmen naing patikoson pangatusion na salawon dipaingok do pabua papahenan ni debata tu hitaon marperdumuan do itu roha doh pangalakot di batu-batu hataido na bartu na tabahibi bartu hati goran sedek na taulahon di permuduan si ganopari dotu abotoron ni tangat nabi sesudah na ibui tarulah kita holan ala na do kita mangikut dalam ni dewata jala dang majahati kita tu ibadah pangatusionon dang namadok mergatung tu usahon ni jol masa diri ma halwon nabi tumbuh habe usahot daktung hiai boy sikko alai tung matcai argado on patuduhon sungod dia dewata adumon ni papahenat tai tu ibana do papahenan na tu kita nang tu dongat tajol mape gariada tahe maradupon portiyon o akka jadi-jadi na asing amin songoni majolo pertanyaan ta di bagasan sadarion alai sutu lupa hamu akadongan like subscribe jala sagihum se tuaka dongan na asing marhitay nunga pasidoot tamu na patol hason barita nauli rap doot ika dion tu liat portiyon saya dipasuk-pasuk Tuhan tay mahita. Amin.
Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.